Saya pu saya. Natena memang tommo cinnanu ri nakke, kukarannuang langsaleori nakkukkuri kau, boli'mi kamma nakuwerang. Sipunrera susa lokko pacce nyawaku sayang. Ngapatanu alle tommo anne nyawaku, nasukku mange pammarisinnu ri nakke kodong, nalepa mange parisikku. Sayang. Apa mo saba nagiling mamo nyawanu, kodi makkapang ri paccini'nu, nungallemo maraeng. Tuna memanga nakke sayang, tuna tanja tuna barang-barang kamase, angngapapae. Nuero memang riolo, tanu susai anjo tunaku, tanu itu pacceku. Lakroko tojemma inakke kodo. Tabe, bawa dulu satu dulu. Ngapatanu alle tommo anne nyawaku, nasukku mange pammarisinnu ri nakke kodong, nalepa mange parisikku. Sayang. Apa mo saba nagiling mamo nyawanu, kodi makkapang ri paccini'nu, nungallemo maraeng. Tuna memanga nakke sayang, tuna tanja tuna barang-barang kamase, angngapapae. Nuero memang riolo, tanu susai anjo tunaku, tanu itu pacceku. Lakroko tojemma inakke kodo. Punna tena memang tommo cinnanu ri nakke, kukarannuang langsaleori nakkukkuri kau, boli'mi kamma nakuwerang. Sayang. Lebappaki sallang nasikko nikka. Niappa poeng anak nipajului kodong, munampa anne ero nasasa lalang. Lanri niatta empo kasi-asi, natipinnia anak nipajului andi. Angngapa nunampa ero sasa lalang. Natipinnia anak nipajului andi. Angngapa nunampa ero sasa lalang. Angngapami antu nanyalakang masipa'nu, barang-barang ero nukamateang. Nusanging cini-cinikang ri seppe balata, turu-turukang ero kammanikana. Nia ri tauwa kania kullena, nusanging cini-cinikang ri seppe balata. Aena ri kate-katena kulleta. Nusanging cini-cinikang ri seppe balata. Aena ri kate-katena kulleta. Keremi mai ri makanannu wattunnu ero ri nakke, keremi mai rupanna kana janjinnu. Manna ce'na jana cambaki barung-barung. Ta'muri tonja ritu naiya, te'ne tonja kasi-asi. Putrangi sai ri wattunnu, ri wattunnu lengu ri nakke, ero mako angngerangi roko-roko'nu. Lampinawangi siri'nu abala imang. Ero kangngangko matea, kuta battua assuro. U'rangi sai wattunnu lingu ri nakke. Ero mako angngerangi roko-roko'nu. Manna ce'la jana cambaki barung-barung. Keremi mae, keremi rupa kanannu. Battu pako antu kupassuroi andile, lebappaki sallang nasikko nikka. Niappa poeng anak nipajului kodong, nunampa anne ero nasasa lalang. Lanri niatta empo kasi-asi, natipinnia anak nipajului andi. Angngapa nunampa ero sasa lalang. Natipinnia anak nipajului andi. Angngapa nunampa ero sasa lalang. Angngapami antu nanyalakang masipa'nu, barang-barang ero nukamateang. Nusanging cini-cinikang ri seppe balata, turu-turukang ero kammanikana. Nia ri tauwa kania kullena, nusanging cini-cinikang ri seppe balata. Aena ri kate-katena kulleta. Nusanging cini-cinikang ri seppe balata. Aena ri kate-katena kulleta. Keremi mai ri makanannu wattunnu ero ri nakke, keremi mai rupanna kana janjinnu. Manna ce'na jana cambaki barung-barung. Ta'muri tonja ritu naiya, te'ne tonja kasi-asi. Putrangi sai ri wattunnu, ri wattunnu lingu ri nakke, ero mako angngerangi roko-roko'nu. Lampinawangi siri'nu abala imang. Ero kangngangko matea, kuta battua assuro. U'rangi sai wattunnu lingu ri nakke. Ero mako angngerangi roko-roko'nu. Manna ce'la jana cambaki barung-barung. Keremi mae, keremi rupa kanannu. U'rangi sai wattunnu lingu ri nakke. Ero mako angngerangi roko-roko'nu. Manna ce'la jana cambaki barung-barung. Keremi mae, keremi rupa kanannu. U'rangi sai wattunnu. tommo cinnanu ri nakke, kukarannuang langsaleo ri nakkukkuri kau, boli'mi kamma nakuerang. Sipunrera susa lokko pacce nyawaku sayang. Ngapatanu alle tommo anne nyawaku, nasukku mange pammarisinnu ri nakke kodong, nalepa mange parisikku sayang. Apa mo saba nagiling mamo nyawanu, kodi makkapang ri paccini'nu, nungallemo mai. Tuna memanga nakke sayang, tuna tanjak tuna barang-barang kamase, angngapapai. Nuero memang riolo, tanu susai anjo tunaku, tanu itu pacceku. Lakroko tojemma inakke kodo. Siapa yang joget? Siapa yang ketawa? Joget, joget, oh. Lagu ini lagu terbaru. Goyang, goyang yang heboh. Lagu ini asik untuk bergoyang. Lepaskan saja beban di dada. Hidup jangan dibuat susah. Gelisah, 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 gelisah. Janganlah gelisah. Goyang, goyang yang heboh. Lagu ini asik untuk bergoyang. Joget, joget yang heboh. Lagu ini lagu dan terbaru. Goyang, goyang yang heboh. Lagu ini asik untuk bergoyang. Lepaskan saja beban di dada. Hidup jangan dibuat susah. Cida, cida, cida. Geri, muaseng magampang, degaga lakkeku, mulao matteru, tette aleku. Cida. Massinte neja, ki massinte neja, ki massinte neja. Bella tojemmi anne dakkana bangkengku, asing bellai mi nasang kumbaliang. Manna mamo anjo, manna kamma mamo, tuli tonjako antu, tuli jako antu, tuli kuurangi. Appare mallagu-lagu kelongamo anne, kelong-kelong rera karu atingku. Bannang jonu callama makkamase, katinniang tommi anne laguku. Sikabellai tojeng maki anne baule, kisibokoi ri tallasatta. Baji'na nania kelong kamase, upannung passiri susa nyawaku. Rampe mama golla, urampe ko kaluku, lontamo anne tasirurungang. Rampe mama golla, urampe ko kaluku, lontamo anne tasirurungang. Apa mo anne kasisa lato jemmaki, isibokoi langi terasatta. Se're di kupala, se're kupakanroang, ki massinte neja, ki massinte neja, ki massinte neja. Bella tojemmi anne dakkana bangkengku, asing bellai mi nasang kumbaliang. Manna mamo anjo, manna kamma mamo, tuli tonjako antu, tuli jako antu, tuli kuurangi. Appare mallagu-lagu kelongamo anne, kelong-kelong rera karu atingku. Bannang jonu callama makkamase, katinniang tommi anne laguku. Sikabellai tojeng maki anne baule. Segera menuju lokasi. Ulla, Arfa, Deni, Ilham, Bayu, dan Rasa. Kemudian Rahmi, Iren, Halimah, Nurhayati, Ainun, Nabila. Untuk adik-adik, Ulla, Arfa, Deni, Ilham, Bayu, dan Rasya, dipersilakan untuk memberi Kita awali dengan memberi guyuran kepada calon pengantin. Dimulai oleh kedua orang tua Ananda, Bapak Antar Delimpo dan Indo Esa. Siapnya untuk melanjutkan. Pasang duluan, silakan. Padahal kulo minang rasia. Untuk Arfa, ada? Ada Arfa? Ya, silakan dilanjut. Iya, Deni, Deni, ada Deni. Cedena, cedena. Cedena. Mama. Cedena, cedena. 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 Nah, kapan lagi ya? Amin. Untuk Kak Ilham. Peserta termuda kayaknya. Dan kemudian Bayu. Bayu ada? Bayu. Bayu. Untuk anak putrinya Rahmi, ada Rahmi? Masih ada. Ayo. Masih ada kecewa. Kalau sudah dipanggil, kamu saja yang kecewa. Oh iya, ini aneh. Sambil ini dulu lah. Restu, restu Ronald. Restu, restu. Kita lanjut dulu anak laki-lakinya. Restu ya, Restu. Pegang bisa aja pulang. Hah? Sudah. Restu, restu. Lagi? Ya. Ah, Iren, Iren, Iren. Ya. Halimah. Halimah. Nur Hayati. Nur Hayati. Nurul. Nurul, Nurul, Nurul. Nurul, maaf ya, Nurul. Nah, masih ada lah. Ainun. Setia kan? Nabila. Masih ada kah? Masih dokumentasi, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, dan hadirin, pada hari yang berbahagia ini, kita akan menyaksikan acara ritual mandi kembang atau cemme passili yang dilakukan oleh calon pengantin dalam adat Bugis sebelum acara menjelang pernikahan. Mandi kembang yang biasa disebut cemme passili atau tolak bala dikhususkan untuk mensucikan diri, baik fisik maupun non-fisik, dengan tujuan meminta perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala mara bahaya ketika melaksanakan proses pernikahan hingga menjalani bahtera baru dalam berumah tangga. Dengan cara mandi air kembang tujuh macam yang biasanya diawali oleh Indo Botting, kemudian dilanjutkan dengan keluarga lainnya. Hayati. Tani. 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 Oke. Balas itu muka. Kemudian Desija dan Dengati, kepada Bapak dan Ibu dipersilakan. Ya, masih jahit aja. Songkona ro. Ya, mungkin bisa diabadikan pasangan yang luar biasa. Kemudian kepada Bapak Bahar Deng Tutu dan Deng Sanne. Kita lanjut dari pihak ibu kepada Indo Alu. Kami persilakan. Selanjutnya kepada Bapak Haji Ali Tarsono dan Haja Indo Amma, kami silakan. Sudah mi, sudah mi, aku lah. Dimohon untuk mendoakan, berkenan mendoakan kedua mempelai wanita. Ya, lanjut, lanjut. Lanjut. Dan kemudian untuk orang tua kami, Bapak Artono dan Ibu Salo, selaku kakek dan nenek dari calon pengantin, kepada beliau kami persilakan. Ya, ero melo nono mai. Mama tua, mama tua. Jagai, jagai, jagai. Aja tong dalle'na. Jagai nai. Jagai nai Tino. Tong dalle'na, jagai nai. Jagai. Tanggal gerana. Dan kita silakan kepada anggota keluarga yang lain. Oi. Bungana ji tau, bungana nanti. Dengai. Dengai, dengai. Bapakna Restu. Dengeranna. Weh, dingin mi bunting kodong. Api di sigi. Dapat senang para musuh. Sigede purana. Apalagi mana pembawa acara ya, sih? Ina lo, kemai ina lo. Bene. Hei, berdiri ko. Ina. Mustaina, Mustaina. Kepada keluarga yang masih ingin memberi siraman air kembang tubuh badan, dipersilakan. Oh, mana di sini? Oh. Banjir. Ya, Marwa. Jime, jime, jime. Hebat tau minjem aja. Apa nak taruh? Iya, orang di belakang. Kenapa? Iya. Iya. Oh, cina logo. Berdiri, berdiri. Berdiri. Kalau memang doa. Cina logo sih. Asri. Ayo, berdiri. Weh, mana Nabila, eh? Weh, dingin, weh, sudah, eh. Mataunju jena dallena. Bunda. Sari. Sudah selesai ini? Demikian saksikan bersama. Semoga kelak Ananda Dewi Sri Mulyani dalam mengarungi rumah tangga barunya selalu mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar dijauhkan dari mara bahaya, dimurahkan rezekinya, menjadi istri yang soleha, dan senantiasa berbakti kepada kedua orang tuanya, sehingga mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit tambahan, kami mengundang dengan hormat Bapak dan Ibu yang hadir agar sekiranya meluangkan waktunya untuk malam nanti menyaksikan dan meramaikan. Menyaksikan dan meramaikan prosesi acara mappaccing serta mengikuti pertandingan lomba domino berhadiah untuk bapak dan ibu-ibu sambil menikmati acara hiburan persembahan dari musik karaoke. Terima kasih. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ini mau kena saya, nak. Itu mau. Minta maaf sebelumnya, ini setelah itu. Berkumpul, bertatap wajah pada malam ini dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang satu apapun. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada yang menjadi panutan dan rahmat bagi alam semesta, yakni Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak, Ibu, hadirin tamu undangan yang kami hormati, segenap keluarga yang berbahagia, izinkan kami mewakili keluarga besar Ansar Dellingko dan Ibu Indo Esa menghaturkan rasa hormat. Dan menyampaikan ucapan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian pada malam yang berbahagia ini dalam rangka prosesi mappacci Ananda dan Ibu Esa. Untuk itu, marilah kita sambut bersama kehadiran dari calon mempelai Ananda Dewi Sri Mulyani diiringi alunan. Kita menuju acara pokok, yaitu mappacci atau bokkorang tuli, dengan mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Akad nikah dengan tujuan untuk membersihkan calon mempelai dari segala hal-hal yang tidak baik. Yang menjadi bahan utama atau bahan dasar di dalam pelaksanaan mappacci, yakni daun pacar atau daun pacci, yang terlebih dahulu dihaluskan, lalu kemudian nantinya diusapkan atau dioleskan di atas telapak tangan calon mempelai, diiringi dengan memberikan doa kebaikan kepada calon mempelai. Dubes Makassar. Di sini, di sini ya. Satu, dua. Duduk, duduk, duduk situ. Duduk, duduk, duduk. Sini kayaknya ada yang mundur dulu deh. Bener nih, Kak? Oh, ya. Adek mundur dulu, Dek. Adek main. Sini, sini, mana? Sini, sini, keluar kayak, ya. Ya. Eh, dari mana, Joy? Oke, di sini, King. Satu, dua. Mundur, mundur dulu deh yang ini. Mundur, mundur, mundur dulu deh. Tamu undangan. Duduk dulu, duduk dulu. Di sini deh, di sini. Satu, dua, tiga. Oke deh. Satu, satu orang satu. Satu, satu orang. Bisa diambil, Kak? Fadel. Pelan-pelan ki, Bu, pelan-pelan ki. Siapa mau? Oke, dari sini ki. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, satu. Inung, inung. Pelan-pelan karena pancingnya, karena dipotong, dipotong. Ndak ada, itu ada hubungan, anak. Kasih ada satu. Kasih satu, nah. Kita lagi, Kak. Bawa kami. Ya, ya, keluar mo, keluar mo, keluar mo, keluar mo. Keluar mo, keluar mo, ya, keluar mo, nak, ya. Yang dapat telur keluar. Yang belum dapat. Oke, di sini ki. Oke, di sini ki pasang senyum cantiknya. Satu, dua, tiga. Pelan-pelan ki pancing nih, nggak boleh sambil foto. Tentu. Oke, mana lagi? Bisa ya, Nek. Pancing tidur dengan mulai, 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 mulai. Iya, nah, dipegang meneh, dicolek-colek. Apa banyak kata zaman terlalu. Iya. Yang dikotori numu ya. Sudah, Pi. Allen, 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 allen. Allen kan foto, i. Di malam mapaccing ini juga dilipatkan beberapa sarung sutra yang kita kenal dengan nama lipa sadu, yang dibuat dari sutra yang ditenun helai demi helai, melambang yang memiliki makna agar kedua calon mempelai senantiasa menjaga dan melindungi harkat dan martabatnya di tengah-tengah masyarakat. Satu, dua, tiga. Dari sini, sini. Mana muka cantik? Karena mau dibaca sambil foto. Pelan-pelan. Oke. Lanjut lagi. Bapak Ibu hadirin, tamu undangan yang berbahagia. Pada malam ini, adapun perangkat mewah yang digunakan dalam acara mapaccing ini adalah di atas daun pisang atau loko untung. Merupakan juga beberapa lembar daun nangka atau daun panasang yang mengandung makna khusus. Ya, oke, Kak, lihat sini, Ki. Sudah itu, lihat sini, Ki. Oke, satu, dua, tiga. Bu, bisa mundur sedikit dulu, Bu. Ya. Dalam pepatah Bugis mengatakan tersebut, yakni dalam mengarungi kehidupan dunia, ada dua sifat yang harus kita pegang, yakni kejujuran dan kesucian. Ya, oke. Dalam mengarungi bahtera rumah tangga, calon mempelai di Pelan-pelan ki, Bu, deh, pelan-pelan ki, karena mau foto. Oke, lanjut lagi, Bu, pelan-pelan ki. Ya, terus. Kita lagi, Bu. Nggak boleh dimakan. Oh, gula-gula. Ya, oke, Bu, lihat sini ki. Dulu ki dulu, Bu, tabe. Satu, dua, tiga, sekali lagi. Ya, pelan-pelan ki, Bu. Pelan-pelan ki. Kasih di samping dulu adeknya, Bu. Tabe, minta maaf. Oke, lanjut maki pancing. Terus. Ya, oke deh, di sini ki, setelah itu, oke dulu, Bu. Oke deh. Di sini ki. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Baik, sebagai semangat yang menjadi motivasi untuk tetap kuat terus melangkah maju. Oke, Kak, pelan-pelan ke bagian donggonya, Kak, balas. Ya, oke, lihat sini ki. Senyum, satu, dua, tiga. Oke, pelan-pelan ki, Dek. Pelan-pelan ki. Oke, lanjut. Satu, dua, tiga. Dua. Siapa terlambat, siapa tidak dapat. Iya. Masih lagi dulu. Iya. Oke, di sini ki. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, Kak. Pelan-pelan ki pancing, Kak, Dek, karena sambil foto. Oke, lanjut, Maki. Jadi namo, jadi namo, berarti namo. Oke. Mana lakam, makasih mana lagi ni. Kami kenal laptop. Iya. Oke, lanjut. Oke, Kak Jangki dulu bangun deh, lihat ke sini ki. Oke, satu, dua, tiga. Pelan-pelan ki, Kak, nah. Pelan-pelan ki, Kak. Pelan-pelan. Baca tutorial ki. Oke, Kak, lihat sini ki, Kak. Lihat sini ki. Satu, dua, tiga. Udah. Mi. Udah. Ya. Oke, satu, dua, tiga. Sekali lagi, tahan. Lagi. Satu, dua, tiga. Oke, gaya bebas ki. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Gayana je nenena. Gaya nenena sila. Antar, antar. Ya, oke. Kamera semua. Dulu. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oke, gaya bebas. Satu, dua, tiga. Oke, tahan, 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 HP. Tahan, tahan, HP dulu, Bu. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, satu, dua. Ini sih, foto dulu sama Pak ya. Geser, geser, geser. Oke. Oke, lihat sini ki. Satu, dua, tiga. Sekali lagi ya. Oke, sekali lagi ya, tahan dulu. Iya. Satu, dua, tiga. Ya, lepas pelan-pelan. Ya, lepas pelan-pelan. Ya. Satu, dua, tiga. Sekali lagi ya. Satu, dua, tiga. Gaya bebas ki. Satu, dua, tiga. Oke. Dua, tiga. Sekali lagi ya. Satu, dua, tiga. Oke, gaya bebas boleh satu kali. Satu, dua, tiga. Geser ke sini, ke sini, ke sini. Oke, lihat sini ki. Satu, dua, tiga. Sekali lagi ya. Satu, dua. Lihat sini ki, lihat sini ki, Pak. Satu, dua, satu, dua, tiga. Sekali lagi ya. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Oke, siap semua? Tidak. Jadi tahan napas nah. Rio dan juga teman-teman ta. Oke, siap semua. Formal dulu ya. Oke, senyum-senyum, lihat sini ki, tahan napas, kancing perut. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Geser ke sini sedikit lagi. Geser ke sini sedikit. Ya, op, op. Rapat ki. Oke, lihat sini ki. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Ya, Om Bagus sama Tante. Terus putar badannya. Cakar. Kamera ero, apa ega anu? Kita juga. Nah, oke. Di sini ki semua. Pasang ki muka cantiknya, lihat ki mau di kamera sama anak-anak. Satu, dua, tiga. Apa itu aja? Sekali lagi. Peluk, peluk. Ah, asik. Sama ini. Lain lagi ya. Mas, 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 mas. Kalau anu, kami kaki mas aku supaya lagi. Sampai kan tak bisa. Ya, oke, dari sini. Gambar di sini, Kak. Halo. Oke, satu, dua, tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Oke, gaya bebas ki. Satu, dua, tiga. Oke, Kak. Oke, sudah. Sudah, sudah. Jadi kita pemain inti. Ya, ya. Lagi, lagi, yang belakang, belakang. Tambah belakang. Nah, tahu. Pasang ya. Masuk je, masuk je. Hah? Hai guys, selamat datang di Mission Quest. Kali ini bersama King Coki-Coki yang pernah memasak kambing mamanya dan meraih bajunya. Ya, ya. Kalau melihat video, silakan di-subscribe. Ya, silakan di-subscribe. Ya, di-subscribe. Di-like, like, like, di-like, like, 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 like. Ya.